Já, þá er það með mér að gera Hann að fá sér eina línu, sko Já, það grænt Það grænt Þessi löng Jó Það kríða Það þarf að hafa eftir þitt með þessu sko Já, það gleymt að þú sér í morgun Ég líka lítið þér Það kom ein Og þá gerum maður aftur í maður og þá var það sama Árni, hætti að leika þér við hundana Ég farin í hundana Árni, farið að mála Deplarnir. Surprise, surprise. En þetta alltaf hafast. Árni að mála depla. Þannig að ég fann að dreyma depla. Veistu það að þetta nú bara hátíð núna með að við þess að var hérna fyrir að vera skroknum. Meinarðu þetta hér? Jep. Þetta bara gaman sko. Sem að nú maður bara svona að koma í frágang og fínasur og alltaf bara að falla á sinn stað. Já, já. Hvert á hættur öðru. Já, það segir þetta með ótt að trúa hana í sjálfur. Ég hugsa það. Þetta svo mörg stykki, sko. Já. Þá fyrir lefni sett í. Já. Þú veist ekki að setja neitt rosalega mikið þessu? Nei. Það vegna þess að ég vil frekar setja þetta í tengri lögum. Ef ég setja það í einu lagi þá tekur heila eilið að þarna. Bókstaflega tekur fleiri klukkutíma. En svona þunnt lag tekur orfa á mínútur. Þannig að þrjú lög, ég kannski kortar 20-30 mínútur að því. Staðan fyrir að vera marga klukkutíma. Og svo í þokkabót. Það þetta efni sem við notum núna, það rýrnar. Já, já. Þannig að það ágætt að setja þetta bara í þokkalega þunnur lagi. Þetta er aftur í línun komin. Enda á að gera hana, ég grunar að ég geti fara bara beint í hana, setja umferð nr. 2 þegar ég búið með þessa umferð. Svona rétt að vera þurr. Hvað það gera? Úra Úra